Hari ini Jeko minta main keluar sama mama. Tapi gak dikasih karena di luar lagi hujan. Si Jeko komplain sama mama dan tetap usaha cari jalan buat keluar rumah. Jeko terus berusaha merayu mama supaya boleh main di luar. Apa mau keluar? Jeko terus berusaha supaya bisa main di luar melalui jendela. Tetapi tetap gak berhasil karena jendelanya terlalu tinggi. Hehehe, kasihan deh si Jeko.